Moin tosamen, ik bün weer de Harm un vandaag speel ik weer LS 15 mit jo. Hier, dat will ik eerst mal wiesen. Dat bün ik nich ween. De is dor sülvst dörfohren. Also, dat wull ik jetzt bloots mal fasthollen. De is hier liek utfohren. Ik hebb hier mit Autocombine meiht, un de is dor so liek ut. Ende Gelände. Nich, dat ji weer seggt, dat ik dat ween bün. Mann, Mann, Mann. Also dit Gerät hier, ik glööv, dat kann ik jo nich empfehlen. Dat Meihwark geiht nich dor bi't Meihen un denn jaagt de mi hier so in de Dinger. Oh. Un ik kann jetzt hier weer sehn, dat ik hier weer weer op 'n Padd kaam. Mensch. Dat is doch Schiete. Ik hebb mi dat fein utmaalt hier. Ik wull hier moi so mit de Presse dor achteran un af un to, wenn de vull is, mal affohren, aver de kleit mi en Bült, de schitt mi en Bült. Nu kann ik hier so dör de Tuffels jagen, oder wat? Mann, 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 Mann. Ah. Also de Kollege hier, de hett woll nich nödig. Also dat verstah ik nich. Dat schient ja en leien Buck to ween. So, ik hebb dat hier jetzt mal liek maakt. Mal kieken. Jetzt seht to. Also. Bold vull? Ja, dat luugt nich mehr. Nee, ik hebb mi docht, nee, geihst du foort mit de Presse dor achteran. Aver dat de dor so wegmeiht un so in Sloot jaagt, also dat harr ik ja nich docht. Mal kieken, of wi dat noch öfters seht. Nich öfters, faker. Ik versöök ja nu de hoochdüütschen Wörter to kriegen. Mi is opfallen bi de Optekenen, dat dor immer noch Masse hoochdüütsche Wörter in sünd. Nich Wörter, Woorden in sünd. Un dat mutt dor ut. Ik hebb nu bloots noch keen plattdüütschen Utdruck för Trecker funnen. Dor mutt ik noch mal na söken. Villicht kann man Trecker ja von Englische in't Hoochdüütsche översetten. So, fohr mal in bi'n Rohr ut. Denn kann ik di foort noch mal oftanken, bitte. Ik hebb bitte seggt. Ja, kiek es. Ups. Jo. Hooch. Un wieder. Ja, so Getreide kriegt wi goot. Also, ik hebb nu al dree of veer Wagen vull wegbrocht. Un Ballen gifft ok to Genöge. Ik hebb de Droschke ja för 8 Stunnen. Un, nee, för 10 Stunnen. Ik hebb ja noch mehr, wat ik droschen will. Dor achtern bi de Schape, dor is ok noch en Deel, en groot Deel mit Getreide. Dat noch, wull ik ok woll noch sehn, dat ik dat krieg. Ik hebb bold weer inhaalt. Veel hebb ik nich mehr. Jupp. Oh. Hier sehn de Balle, en Salto rückwärts maakt. Oh, oh, oh. Nee. Nee, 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 nee. Half liggen laten. So. He markt, ik hebb bold weer Hälfte seggt. Aver ik hebb half liggen laten. Bitte nich. Ah. Sall nich so jagen. Hebb ik weer half liggen laten. So. Wenn dat so geiht, löppt dat goot. Denn kaam ik dor jüst, dat steiht dor jüst, wenn ik dor ankaam. Meist is he bi 98, 99 %. Siehst du? Bün ik immer dran, wo wiet ik fohren mutt. So. Blööd, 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 blööd. Dat beten laat wi liggen. Dat is ok egal. So. Oh, bün ik vörbifohren. Wat hebbt wi op de Spoor? Dat is doch Wahnsinn. Stress, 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 Stress. Veel to doon. All mit, nee, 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 nich all mitkriegen. Wo wi, so. He is al weer vull, dat gifft doch nich. Oh, mit de Ballen, dor kummt 2 Johre mit hen, glööv ik. Aver dit hier jaag ik nu de Kahr hier hen. Un denn mal sehn. Ik hebb ja hier op de anner Siet vun de Straat ja noch wat liggen, wat wi in de letzte Staffel, in de letzten Delen binanner dösket hebbt. Wieso fohrst du nu nich wieder? Manchmal verstah ik di nich. Wenn ik di wegfohr, fohrst du denn wieder? Ja. Hett hum dat Ding, oh, hett hum dat Ding woll in Patt stahn. Na, ok egal. Weg müss he doch sowieso. Na, kumm. Is de al weer vull? Tatsächlich. Oh nee, ik bün vull. Schiet, de harr ik ok foort wegbringen kunnt. Ah. Jupp. Harvst wackelt ünner de Luft. Beten wieder wegfohren, dat Deel. So, jetzt fohr. Seh to, dat du wiederkummst. Ja, leve Lüüd, ik maak dat hier jetzt mal to Enn. Un ik glööv, wenn wi hier so meist dör sünd, to'n Ballen fohren, sehn wi uns denn weer. Un wenn ji nu weer fraagt, wat kummt as nächstes, oder harrn wi dat dor denn weer maakt, denn kiekt jo den nächsten Deel an, wenn ik weer LS 15 op de Tungsthoff spööl. Bit denn. Winke.